Uenanjok, aksingade mi cha·na re·bang raksanghaijokba. Na·songde cha·na nanggenba, gipin uni re·bengajokona. Yao, mandede mande apsan, na·songba mande. Dilbe. Ha? Na·songde dingtangmancha chinga chanchigenba. Dingtangmancha. Ha, nokar bano ha. Aiwa, aiwa. Oh, ia do·o bang·en katgiparang. Do·o bang·en katgiparang. Angko ma·siengjani. Aiyo, bilongo songtari mande ma·sienga. Na·ara maio, all-rounder ma, bowler ma, mano ro·enga? 2 years ong·jok mo. History napagnok nama. Bilsigni complete ong·jok. Da·o chutti ma chutti ang 3 years. Oh. Sengena sokbana mo siapa mo? Bisuk dulu. Ire michatmo chu·a. Bewalde rongtaljok. Songba. Bewalde rongtalangjok. Ia michatmo su·gipa. Su·e galgipa. Sakantikon rimchaksoa. Mijal 10 tarik Budbal sal. Ia May jani. Indakgimina mijalo anga cleaning drive-ko ong·ata. Chong·motan rongtalataniko daka. Ian angni YouTube channel-ni gita ong·ata. Iako ong·atani miksonganira ia cleaning drive-ko ba rongtalataniko dake angni channel-na video upload ka·na ba Namgniko dakna ine anga miksongja. Man·gniko dakna ine miksongja. Indiba angni YouTube channel-ni gita anga ia cleaning drive-koba rongtal an·tangtaniko dake anga songna on·gila ine miksonganisa ong·ata. Budbal sal, antini jatchigipa sal ong·anigimin manderang bang·e ong·katja, mitamrang skul re·anga, mitam kam tangtangko ka·a. Indiba Sonibar salode bang·genchim. Indiba anga an·tang jokskajanigimin mijal antini salosa anga, mijal Budbal salosa anga ong·atskaijok. Degimna, gnigipa ian angni YouTube channel-ni first payment ong·a. Ia first payment-ko an·tang saksan cha·na sikjaha. Dege songni nokni manderang baksa sualgrike cha·na sike anga rongtal an·tangtaniko ripengskarang baksa ong·ate, dal chiraraoba, nakam grioba, kari grioba, je man·anirangko song·e cha·ne anga mijalo kusi ong·e ripengskarang baksa cha·aha. Ina da·alde Bristibar salsajok. Ina chinga mijalo chingni ottomen donggipa jabolrangko su·na man·ja, sal ding·a, angaba sku sa·dikjok, nigimna mijatamo chinga jabolrangkode su·e galaha iarang. Ina da·al pringo anga je su·e galna man·gijagiparangko anga da·al Bristibar pringo anga su·e galjok. Rongtalatjok, bewalde rongtaljok. Degimna na·simang sakanti jerang angna support ka·achim. Video nampajaoba, edit ka·na changjaoba, camera-rang mairang, video shoot ka·narang changjaoba, na·simang nienga, na·simang sakantikon gisik ka·tong gimikchi mitela, aba na·simangni jean YouTube channel kuliachim, na·simangni video-rangko nienga, support-rang ka·enga, comment-rangba ka·a. Degimna, na·simang sakantikon gisik ka·tong gimikchi mitela. Anga angni atchiram songtangna, Nokgipa Isolko mitelan baksa anga namen ka·saa, an·tangni atchiram songna aman, a·song aman chigana. Dege, ia angni atchiram aman song do·rambokna aro jean ma·giparangoni ia video-ko nisoengachim na·simangna Happy Mother's Day, sakantinan Isol bang·bee patichina. Pilakkon mitela.